Horas ma dihamu manami dohot inanami nang soni hangi penaribut na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajipata musir program sulu-sulu do hatam. Ima na penatu penele bagi penginjilan jelefai manang sodang bertanah uli tu Indonesia. Apa di tahun manalu giot patariason tatana debatatu hamu. Alani jumol mai tamar tangiang. Moliate madiho ale debatanami debata jahuba. Siala basan-basan yalamang bodo pe hami bugi hatami. Huboto jala tunghu haperse hami. Ia hatami hati kosan hati goran jala go kuasom de. Sudi hamana bersero hatama jalo hatami tung taruli sepasum. Atong aliamang. Hatahom hatami pakulingi mahami. Asa hubege hupeop jala hula kami. Aido sulu-sulu ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hamid tuho. Amin. Daman dainang nang hanggi penaribut pe. Ia hatani ribata sibegion dohot sipe talibasa tikion imanani enet sian sada Korintisada ayat 10 lalu. Songono mariok disi. Aleha oto do hata taringot tusilangi di rohani akan nalau mago. Alai hagugone debatadoi dihita nadapotan haluaon. Songoni mashatna. Ia teman dari ngata ima pangunain di barita nauli tu akan nalau mago dohot tu naung dapot haluaon. Daman dainang ia hatan itu hataon ima sinurat dohot tenongos ni si Paulus dohot Sostenes tuaka halak ng Persea di Korint ima nang majalo barita nauli gabe majalo Jesus si gabe Tuhan jale si palua di ngoluna sida alanido nang dia yaton di dok nung ngabe madapot haluaon na sida. Ima hangoluan sa liling ni liling na. Daman na inang adong dua si Paulus rota marhita ayaton. Naperjul sa hali ima hauto do hata taringotu silangi di rohani akka nalaumago. Ia hata taringotu silangi ima barita nauli barita las neroha manang Injil asude tahe jolma nang penauko na burahian gabe dapat las neroha hadedenggan sa debata marhite na Persea tu Jesusi ala dipasai sude dosana salpu dosa sonari dohot dosa ditiki nanengro. Alai diakka jolman solo Persea barita haluauni ima barita nauli tung hauto doi dinasida. Alanido tung subui Jesus si bongot turuhana sida suanga songoni nang toddi perbadia. Ido alana tang bodia tu sinasida lapatan ni hata taringot tu silangi. Balik sa tahe gabe mangarehei mangisay-sahi dohot mga leay. Alay di balik ni olo na sida mangulahon akan naringgan di rohana. Dang naringgan sa debata alai denggan di dok rohana. Asanggiat akan naringgani arop rohana sida asatung nian. Di sakot debata na sida gabe persidohot madapot haluaw ni ima hanguluan sa liling ni liling na.
Habas hati kosna, marhita barita nauli, tung so adong agia sa halak boy bongot tu arjone de bata, manang bongot tu surgo. Yang go ala ni mga saon, akka perniulaon, dohot gogo. Asudia itahe, siswada doi di de bata. Alai, molo olo persiarot manjaku Jesus nga betuan jadi sipadua di bana. Laus dijakut doi gabe anak ni debata ima. Parsidohot manian haluaon manang hangoluan saliling ni lelengna. Yanggo dalat tu haluaon ni holan asin rohani debata sabing. Marhite hapersiota tu Jesus Kristus. Tungtang adong dalan na asing. Napaduhod naman dahil ng ima, hagugon ni debatado hata taringot tu silangi, dihita, naung dapotan haluaon. Didok, dihita naung dapotan haluaon. Ala nahita pe, marudung persia hita jali tajali susu kebetuan jali sipalua dihita, tudus dohita dohot ruas ni tuhatta na adong di Korin. Ima naung madapot haluaon. Atong hita na persia so natarutang budi di pagkukop ni Jesus di hawapan silang alay ko tarsilang do Jesus asaboy manobus doot man sa sunod satta tung denggaman yan hita dohot pararat barita nauli tuakan sa persia dope asing get boy na sila persia jala manjalo Jesus gabe Tuhan jala si palua di rohani si debe asa dohot na sida madapot hanguluan saliling ni lelengna. Tung pedamang dainang so nama sartikion akan sepersiai olo mangarehei silangi mangarehei Zeus na tersilangi pola jok tahe ayang guna tohodo Tuhan wasa oleh mana tersilang ninna rohana sida alanido barita silangi manang barita na tersilang Jesusi hau to doi dinasida alanak pesongoni hita naung ditubus unang matong pola gebiasit rohatta unang mapola tabalosoni alai tati rumah Jesusi ia Jesusi tikitar silang ibana laus ditanya kodo nama persilakon ibana didok ditanyang na itu debata ama ia liamang marpamuati maroham marnida nasida adang diboto nasida aha naniulahon nai kita pada mang dainang tapalabok marohatta alai lamutara pararat ma barita nauli asanggiat bui na sepersia gebe persia songon hita gebe mandapot haluaon ima hangoluan saliling ni lelengna martang yang mahita mauliate madiho aliamang perdengga basa alanong sikop hubagi hami hatami ima hautodo hape barita nauli barita taringot tu silangi dia kajolma naso olo persia alai hagugodo di hami na olo persia ai hatami ima barita nauli hagugo mudoi na boy paluahon saluhu jolma halak Israel suang songoni halak Junani ima sudah halak na adong dilihat pertibion na olo persia dohot naman jalo Jesusi. Atong maliate madiho aliamang di bagasan tikyon rodi seliling ni leleng na di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho. Amin.
Mau lihat sama dia muda-muda inang, sialan sikop di bihamuna, hatan itu hatta, naung hutari kami. Tuhan Yesus mama sama suita saluhutna. Sampai tu napa cepat tamu se di minggu nanang roh.